İkinci bölümünü çekiyoruz. Biliyorsunuz öbürsü videomda yatakta maalesef bir yanlışlık yapıp kaybolmuştuk ve ben de güzel bir ev yaptım. Gerçekten de çok uğraştılar. Bugün at ve köpek bulmaya gidiyoruz arkadaşlar. 2 tane kemiğim ve şeyim var arkadaşlar. Bir tane eğer buldum arkadaşlar. Bir yerden. Böyle ne desem. İşte zindan gibi bir yerden eğer buldum. Oraya da geri kapattım ve şu andan da unuttum. Neyse 2 tane de örümcek öldürüp 3 tane tasma yaptım ve bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün sizlerle bir şey yapacağız. Arkadaşlar ben bir sabah olmasını bekleyip geliyorum. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce internet kesiminden biraz canım ve yemeğim gözükmedi. Levelim de gözükmedi yanlışlıkla. Yani biraz sıkıntı çıkabiliyor. Şimdi neyse arkadaşlar. Çok korkuyorum. Eski evimin yanına yaptım. İsim etiketi de buldum. Biraz yani bulmak şans eseri oldu. Ha? Çıksam mı çıkmasam? Bir bakalım. Orada örümcek falan yok. Galiba inşallah. Arkadaşlar üzgünüm. Sesim biraz kısık. Sesim kötü çıkıyorsa çok üzgünüm. Bakın şurada biraz at var. Oraya gideceğim. Şöyle çok korkuyorum. Neyse. Arkadaşlar ben bir eşyalarımı almam. Dur arkadaşlar sandığım vardı ya. Oradan eşyam. Değil ya. Eşyalarım ben ölünce kayboldu. Frenim var. Burada bir tane charm cookie yapmıştım. O var burada. Çok güzel bir cookie. Arkadaşlar ben öldüğüm yerden eşyalarımı alıp hemen bir geliyorum. Evet arkadaşlar eşyaları aldım. Şimdi oraya gidebiliriz. Bakın zırhımız da var. O zaman kemiklerimizi alıp yerimizi de alalım. İsim etiketlerimizi de alalım. Tasmalarımızı da alalım. Çok korkuyorum. Elime kılıç aldım. Gidiyoruz. Başlayalım. Nota blokları var. Ben koydum. Creeper var. Bebek zombi. Üstüme gelme. Geliyor. Kuşlar. Daha çıkamıyor bile. Hadi. Koş. Vuruyor. Ya vurma. Öldü. Orada bir tane creeper var. Anladığınız gibi değil. Burada kalpler, her şey var. İskeletler. Creeper bile var. Aşağı nerede? Neyse. Arkadaşlar ben burada boya otu olmuş yok. Bakın aha. Şu çok güzel gel. Gel. Elimi alayım elime. Evet. Ay arkadaşlar reklam çıktığını size dün videoda da söylemiştim. Yine çıkmaya başladı yine. Nefesim daraldı. Ya reklam. Ne reklam. Hadi yapalım biz. Tamam. Neyse onunla mı uğraşacağız arkadaşlar değil mi? Biz ne istemiştik? Nerede? Biz batı istemiştik. Evet. Neydi biliyoruz? Okla mı?
Evet. Yok. Hı. Bin be. Oldu mu? Open oldu. Oldu. Open. Open'a basılmıyor. Eğer takmamız lazım. Open'a basarak. Ha, hayır. Bizim at başka gidiyor. Bizim at nereye gidiyor? At. Dağa çıktı. Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun? Ağaçtan ağaca zıplıyor bizim at. Korkmuş. İsmi tiketini yaramaz Fluttershy'e koyacağım. Ya bir dur. Niye? Bak. Ben seni beslerim. Hadi bak. Gel şuraya. Hadi uğraştırma. Üzgünüm. Gel buraya. Hadi. Yes. Open. Eğrimizi takalım. Oldu. Ay. Ben şu önümüzdeki şey... Pek. Fluttershy beni nereye soktun ya? Gel. Denk. Ay ya, ne oldu ya? Ne oldu bize? Ha şu oldu. Neyse. Ha kırpet. Gelme. Geliyor. Pis creeper. Pis creeper. Hadi be. Big Muhammed'in repliği. Çaldım. Tamam. Sen burada dur. Fluttershy. Hiçbir yere gitme. Vallahi duramam. Hey. Dur. İsim etiketi için arkadaşlar şu anda yani isim koyamıyoruz. Earth'ümüzde olmadığı için. Neyse ben yine inatçı Fluttershy ama bu yerinde durmadığı için ağaç yapalım. Çubuk yapalım. Şunu bir bağlayalım. Tamam. Yapalım. Bakın diğer evimizin yanındayız şu anda. Eski evimiz hatırlıyor musunuz? Ölmüştük. Hatırlamayın ya. Çok kötü oluyorum. Hatırlayınca. Şimdi Fluttershy. Nereye gittim? Fluttershy. Shining. Ben Shining Boy. Nereye gitti bu? Allah'ım burada da nereye gitti bu köpüş? İyi. Kaç. Reaper. Nabzına dayanamam. Kış. Gelmiyor. Gel şuraya. Hayır. Git. Bak. Git. Ay. Atıma vurdu. Neyse. Bana. Dur biraz bekle. Al. Koş. Bana. Aferin. Diğer iki köpeğimiz de burada duracak. Köpek avı. Evet arkadaşlar. Köpek avı. Köpek avı. Aferin. Ya bili. Bak elimde ne var? Kemik. Al. Akıllı ol biraz. Bak akıllı.
Niye benden kaçıyorlar? Oldu, besledim. Yes. Toto. Gel buraya. Arkadaşlar kemiğimiz bitti. Yani bir tane atımız var. At diyorum ya. Kafam karıştı. Köpüş. Bir tane köpüşümüz var. Gidelim. Ya köpüş. Senin adı Ares olacak. Evet, Ares. Ares çok güzel bir isim. Senin adın Ares ya da Oscar. Evet, adın Ares olacak. Ares. Aferin. Ares. Gel oğlum Ares. Bir de Juliet olur. Tamam. Arkadaşlar. Müthiş. Şimdi biz eve gidelim. Videoyu da burada bitireceğiz zaten. Biraz bekleyin. Bitireceğiz. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve öpüyorum ve küçük zil işaretine basarak ben yeni video yüklersem oradan da haberdar olabilirsiniz. İyi şahinlikler.